Monjo morira ndine chika chinde ngoira libaga liabene ko kware na semeseto ya mangana Amayia Chinsa Isato chabana botuko koko bodi no yako ba mananje go ikomarira na bokwenda kutubote sensemeri mitandao Facebook tunyala Ndizi TV News wega sensemeri ya YouTube na bogo tunyala Ndizi TV News bogo na bogo sensemeri ya Twitter na bogo to tweet @Ndizi TV News na bogo sanga kankeli kya wetera senamba ira siskini ya gora kartu akanyodire ni goto korire meremo na gwatutumire kuru awaso berete karanso ike ngagirite na kwalire sapa yao wasini gwendete kuyarigania gochikoyeria igo karanso ike Ensengi mahni go lituko liare ro yanyarage kuinyora lituko liechinyigo anene ekarabanyagitari banyara bakwarigania abantu aho bari bekirana tsinyagitari elikorengwa gosichinyigo cyabo mbiyagire na kosege tobuna nere biya abantu kwanda tsinyagitari kweringorirwa na kuriri gosichinyigo cyabo njire bube gosicia sarekire korengana nese county ya Kisii nigo morobiri yokorekana tsinyagitari ne ya Kisii Teaching and Referral Hospital asomoli kwitomirdo mamanyi aikorro na gutwarira oroboti rokobwatia Chitaliki ikomi omotienyo gatatu kero mwaka nelituko lyo kuinyorana gochengera chinyigo gose kidini ensengima omorobeli obwoko balingoria abantu ase chinyigo nigo okorekerete omorobeli oyo barwa engwana igoro yobolingorio obo bono buna Kisii Teaching and Referral